Dam kim tek hia Zomite, Zoland Voice Television pan hong muak ung, kei San Cing hing. Tuni January 22 ni, Saturday ni-in gamvai tawh kisai theihhuai thu tuamtuamte hih Public Voice Television pan tangkona hong nei ding hing. News khatna, Taine Pyine mun guk ah electronic van a kihel van nam 19te puak loh nadingin ukna buluh galkapte in mawtaw laite kiangah zaksakna nei uh hi ci hi. Hih mun guk sungah Sagaing, Magway, Kachin, Kayin, Kayah le Chinte kihel hi. Ukna buluh galkapten a phal loh uh van namte lakah phone nih sang a tamzaw kipua thei lo le phone tawh kizom vante, laptop nih sang a tamzaw, CCTV, drone, meivak, datmei, meikhau, steel, sikvan, meihol, commando puan a kibang, nek theih a keu tuamtuam cihte a kipan kihel hi. Hih vante ciangtan zah sang a tamzaw a puate mawtaw hawlpa dongin matthuak ding hi ci-in zasak uh hi. Ngongtat galkapte lauthawng mahmah uh a, hai gamtat semsem uh hi ci-in mipiten gen uh hi. News nihna, ukna buluh galkapte in a witin tekatute hong kik ding ci-in January 19 ni-in tangko uh hi. Final kah ding teipan batayette kihong masa ding a, siasiama a kicin ciang master zong honsuak ding geelna nei ci-in ukna buluhten gen uh hi. A beisa in zong sang hon ding a hanciam uh hangin sang naupang sang ki-ap om lo ahih manin sang hong zo lo uh ahi hi. Tua banah mun tuamtuam a om university huang sungah ngongtatte phualsat uh ahih manin kuamah sang kah ding ki-ut lo hi ci-in sang naupangte in gen uh hi. News thumna, Zogam lam hong zuan ukna buluh ngongtatte le mipi galkapte Hiangzing kimah kikapna om a, lampi kikhak ahih manin nek le dawn kitangsapna le kisapna tuamtuam om kha thei ding cih i theihsa tek ahih manin van lei van zuakna ah a val lua-in van man khangsak het lo le mipi tung van gik i piak het lo ding kong thum uh hi ci-in January 17 ni-in ZFU PDF Zoland in thumna le zaksakna lai khat tangko uh hi. Tulaitak pen minam le gam a ding kipiakhia khangno tampi takte galmai-ah a om laitak uh ahih manin hamsatna omte le hamsat hunah kikhualsiam ni cih tangkona ah kihel hi. News lina, Gangaw khuahuam sunga om Sanmyo khua pen January 18 ni-in ukna buluh galkapte lutin a nih veina mipi inn le lote haltum uh hi ci-in khuamiten gen uh hi. Mipi galkapte tawh kikapna ah a gual le luh ciangin mipi omna tua khua sungah lut uh a, khua sunga om innte hal uh hi ci hi. Hih inn halna hangin inn 200 a pha lak pan inn 180 peuhmah kangtum khin ding hi ci-in khuamiten gen uh hi. Hih inn halna hangin inn 200 a pha lak pan inn 180 peuhmah kangtum khin ding hi ci-in khuamiten gen uh hi. News ngana, KNU te makai Kawtule ukna huam sungah 2022 January ni 1 ni pan 15 ni kikal kal nih sungin kido kikapna 181 vei om a, ukna buluh galkap 159 bang si-in 102 peuhmah liambai-in om uh hi ci-in KNU in tangko uh hi. Hih hun sung teng mahin ngongtat galkapte in vanleng tawh a mawk kapgawpna hangin mipi sagih bangin hong nusia a, mi 19 bang liamlawh uh hi ci hi. Tua banah ngongtat galkapte in thaupi tawh a tawm pen 200 vei bang kap uh a, KNLA le KNDO pan galkap 13 in hong nusia uh hi ci-in tangkona sungah kihel hi. News gukna, Catholic ဆရာတော်ကြီးများအဖွဲ့ချုပ် in January 14 ni-in i gam sunga thupiangte hangin i dah mahmah a, mi tampi tak galtai le nek le dawn kisam genthei mahmah hi ci-in lai tawh genkhia uh hi. Mihingte nuntakna thupitsak ding, biakpiak kikhopna, biakinn siangthote, biakna tawh kisai innte, zato le sanginnte zahtak bawl ding cih thute laithohna sungah kihel hi. News sagihna, January kha bei ciangin အရေးပေါ်အခြေအနေ ကြေညာချက် cih paulapin ukna a buluh zawh kum khat a cing ding hita ahih manin အမျိုးသားကာကွယ်ရေး နှင့် လုံခြုံရေး ကောင်စီ samin သက်တမ်းတိုး ding cih Zaw Min Tun in gen hi. Hih အရေးပေါ်အခြေအနေ ကြေညာချက် pen President in ကာလုံ tawh kikumin kha guk ta a khantoh theih ahi hi. Mipi lam pan ahih leh 2008 အခြေခံဥပဒေ pen kiphiat khinta hi ci-in NUG in a tangkosa uh ahi hi. News kiatna, Zogam huam sung CDF Mindat te le CNF te ukna huam sunga kihong sangte ah Zogam dialkhai a lan kikhai ta hi cih thu kiza hi. Zogam bek tham lo Rakhine gam huam sungah AA te ukna nuai-ah kihong sang khempeuh ah zong Rakhine dialkhai kikhai in Rakhine minam la kisa ta hi ci hi. 2008 အခြေခံဥပဒေ kiphiat khit a kipan Myanmar gamah koi dialkhai kizang ding cih om lo ahih manin ei minam dialkhaite kizangin kimasuan zong ahi hi. News kuana, Myanmar gam sunga om ukna buluh galkapte neih Mytel tower tampi a kisuksiatna pan dalkholhna in Mytel mun tengah MPT cih min tawh laih kawikawi uh hi ci hi. Hih Mytel pen ngongtatte sumzon napi ahih manin mipite in kizang nawn lo banah tower-te a kisusia ahi hi. Mytel company pen sum billion 100 val bang sum khin uh hi ci hi. Hih Mytel tower kisusiate mipi galkap kipawlnate in la uh in thauhbawlna in zang uh hi ci-in Sagaing gam huam sunga PDF te in gen uh hi. News sawmna, Mindat ပြည်သူ့အုပ်ချုပ်ရေးအဖွဲ့te makaihna tawh ukna buluhte ngongtatna tuamtuam hangin naupang galtaite laisin kipelh loh nading cih ngimna tawh sang naupang 6000 val laihelna nei hi cih thu kiza hi. ပြည်သူ့အုပ်ချုပ်ရေးအဖွဲ့ pan ပညာရေးဌာနte makai in 2021 October kha a kipan 736 pan sang naupang 6481 te volunteer siasiamate in lai a hilh uh ahi hi. Ukna buluh galkapte in sang a ding van kisam laikung laidalte nangawn khaktan uh ahih manin haksatna tampi om ci hi. Gamvai encikte in hih pen self administration kipatna hi ci uh hi. News 11na, January 12 ni a kipan Kawlpi pan hong kahto ukna buluh ngongtat galkapte le mipi galkapte Taingen le Hiangzing kikalah January 21 ni ciangciang nisim phialin kikapna om zelzel hi. Ukna buluh ngongtatte in Khalid University huang sungah thaupi tawh phualsat uh a Zogam lam ngatin upmawh kapkap uh cih PDF te tung pan kiza hi. 15 ni a kipan a tawm pen 80 vei bang tawh Zogam lam kapto uh hi cih a nai-a om mipite in gen uh hi. 17 ni gal huh dingin mawtawpi thum le a neu nih ngongtat galkap a dim van a dimin hong kahtote mipi galkapte in lamkal pan na sual uh ahih manin a si a liam tampi tawh Kawlpi lam kilehkik hi ci-in PDF Zoland te in tangko uh hi. Hih galmai-ah ukna buluhte in vanleng nangawn zang uh a tuni ciangciang galkap a si a tawm pen mi 20 val khin ding hi ki-um hi. Hih galmai-ah ukna buluhte in vanleng nangawn zang uh a tuni ciangciang galkap a si a tawm pen mi 20 val khin dingin ki-um hi. January 19 ni-in zong ukna buluhte Thuamvum ah van pawlkhatte mi pawlkhat lethi tawh kikhia uh a khat leitang kidenna in si ci hi. Hih kikapna ah PDF Zoland, CDMC in le mipi galkap kipawlna tuamtuamte mapang khawm uh hi cih thu kiza hi. News 12na, KIO in ukna buluh galkapte tawh kizom sumbawlna le vante zuak lo ding cih a tangko khit a kipan Myitkyina tawh kinai khuakim khuapam tengah kizuak nawn lo zah dongin kiam hanhan pah hi ci hi. Hih vai kizaksakna a kipan ko zuak nawn lo hi ung, galkapte tho vante ahi lam ka theih loh manun a zuak kha hi ung ci-in Myitkyina Myitsone Putao lampi tunga om sai nei khat in gen hi. News 13na, galkapte ukna buluh hun a kipan kum khat phial hun sungin NUG le minam thautawite tawh kizom ngongtat galkap sung pan a taikhia galkap 2400 val bang pha ta hi ci-in ပြည်သူ့ရင်ခွင်အဖွဲ့ in gen uh hi. Galkap sung pan a taikhia tam semsem le thaumuk tawh ukna nei nuam galkap sung kitok nuai mang zo ding hi ci-in KNU ဗဟိုနိုင်ငံခြားရေးတာဝန်ခံ ပဒိုစောတောနီး in gen hi. Ama genna 2022 sungin KNU in ခုခံစစ် pan thusit lamah kipai ding ahih manin ngongtat galkap sung pan hong taikhia tam lai ding hi ci hi. News 14na, ukna buluh galkapte le mipi galkapte kikala kikapna nasia semsem ahih manin Karenni State kumpi ပြည်ထဲရေးဝန်ကြီးဌာန in mipite kikep zia ding vaikin tangkona khat January 17 ni-in nei uh hi. Tangkona sungah mipite in bom kihepna leisung kuahto khol ding, galvan leng hong len ciang mipi galkapte zaksaknate thu zui ding, kikapna om laitak paikhiat lo ding cihte kihel hi. January 16 ni zan le 17 ni zingsang lam mahmah in ngongtat galkapte in galtaite phualsatna mun bom khia ahih manin naupang nih kihel mi guk si ahi hi. Karenni State kumpi cih pen mipite sung pan hong piangkhia kumpi ahi hi. News 15na, Nationwide Ceasefire Agreement, NCA letmat thuhte kipawlkhopna ahi PPST tungah ukna bulu galkapte in gamvai daihna om nading vai kikum dingin a beisa January ni 6 ni-in laikhak hi ci-in vaipuak nei Yebaw Myo Win in gen hi. PPST sungah kihelte lakah KNU, DKBA, CNF le ABSDF te tulaitak ukna bulu galkapte tawh kikapna om den ahih manin PPST sungah kikup masak phot ding geelna ciang om pan hi ci hi. Thautawite kikalah NCA a hing lai maw hing nawn lo cih zong siangtak om nai lo hi ci hi. Tuni January 22 Zoland pan thutangkona hizah ci ni. Maikal lamah zong cidamtakin kimu kik ni.